Omo, make una see o. For my family, dem comot me for our family WhatsApp group. You understand? One of my auntie wey be the admin for the WhatsApp group, she comot me because I talk one story wey happen for my family for internet. And about that, my uncle wey be pastor wey God no call, so I carry their two go do story for internet. Na dem come delete me from the family WhatsApp group. Since then, dem no add me back. You understand? Instead, when dem discuss for the WhatsApp group, sometimes if na family something, dem go tell one of my cousins say make him chat me up, make him ask me whether I wan contribute or not. Dem come even tell am say make him tell me say if I wan come back to the WhatsApp group, I go need to write agreement say anything wey happen for family, say I no go dey talk am again. But me, I no wan write that agreement because I no fit stop to dey talk about them. You understand? And me, I don already make up my mind say this year I wan follow some of my family members quarrel. All of us must not be in peace. You understand? Some of them, dem wicked. And me, I dey talk my mind. I no send anybody, papa. Omo, that time wey dem comot me for the WhatsApp group, dem be wan add me back that same month. But e get one of my uncle wey come carry this fight. This my uncle, I no know wetin I do. And like every time, he go just dey condemn wetin I dey do. Nothing I dey do wey dey good for eye. Every time he go tell me say make I buy my, you know all this, him dey form responsible. He go say make I comot my beard. Say wetin I dey keep, him dey call am ajono. Remove this thing wey dey for your mouth. Remove am. You are looking irresponsible. You know this, and him, he no responsible o. This man don marry two wife, two. He don pursue two women for him life. You understand? So wetin responsible about am? But he go just dey form like say him be good man. He no good anything. All this, no be even my direct uncle. All this far distance relationship. All this like my papa, brother, sister, mama pikin wey God suppose don punish, but he never punish am yet. Na that kind relationship the man be to me. But every time he go dey form big uncle. You understand? Omo, this my uncle, na him dey ginger say make dem no put me back for the group. Say except I write apology letter that in fact I don't need to be there, that I talk too much, this one, that one, you understand? You no know say I no even need to dey the group to get information. Ordinary small money wey I send to my cousin them, some of them wey dey the group, you understand? Month just end, I collect salary, I begin send 50, 50,000, 30, 30,000. I no even ask them anything. Dem start, you know say Nigeria, you no need to ask for, just dash person money, go begin tell you things wey no concern you. Ordinary small 50,000 I dash my cousin, you understand? Piam, hey, uncle, thank you, thank you, thank you. I don see the money o. Ah, I don hear say this one happen. I don hear say, so all, wetin be the need of removing me from the group, you understand? Make una put me back for the group because no need. Ordinary small money wey I give just five different people. One 50,000, one 30, one 20, another one 50. Piam, all of them, the five of them don begin tell me story. All the things wey dey happen wey una dey hide. Everything, dem don dey begin download am to me. Just, I no bribe them, una just money for month end, for upkeep. Omo, make una see message wey my cousin send me this morning o. See am, una dey see the information he dey give me. That my uncle wey dey say make dem no put me back for the WhatsApp group, wey dey form say him be responsible man, this one, that one. Dem don sack am from work. Na wetin dem dey discuss for the WhatsApp group. Na dem don sack am from work. Wetin him do? Him dey work for company wey dem dey supply rice, wey dem dey supply rice. Now dem dey talk say the rice wey dem give them to go supply, dem say dem attack them, abi wetin, wetin. Say the rice, dem come carry the trailer run, you understand? But now dem don find out say na my uncle and the driver dem plan together, take divert the rice, go sell for their own self. This thing happened like 6 months ago, you understand? Dem come do the investigation. Every hand come dey point on my uncle and the driver. Dem come sack am, you understand? Now, na wetin dem dey discuss, say dem go go sue the rice company, say na wrong. Now, dem don already do the investigation, you understand? So this my uncle na thief. He go thief rice. See am, dem don sack am before December. And every time you go dey say responsible, responsible. This one, you go dey condemn person own. I don't know why people wey sabi form responsible, dem get their own party wey dem, you know say na who dem catch be thief. Now dem don catch am. Now dem don catch am. Now wetin be the, see am, see am. Ordinary small 50,000 wey I give my cousin, he begin tell me, dem don sack uncle, dem accuse am say thief. No, dem no accuse am. Him thief rice. Him thief rice. No be, if you dey say dem accuse am, e dey make me vex. Dem no, he thief rice. Him and that driver, dem thief am. Dem thief, if him like, make him sue me to court, make him tell me say I dey talk wetin him no do. He do am. For something wey dem don dey pursue since 6 months. Come find out say na dem go don do the investigation well well na. Ta. If you see him face sef, you go know say sabi thief rice. He no too far if you see am. Omo, if una like, make una put me back for the group. If una like, make una no put me back. I go still dey get information. Month end now again. Once this October end now, I give another set of people again 50, 50,000. Everything wey happen, dem go tell me. I no even need to dey the group. You understand? I no need to dey, no need to dey beg una again. Say put me for group. If una no want, if una like, make una vex when una see this video. No concern me. You understand? I don tell una say I no dey apologize. No be me and everybody no go dey talk. You understand? And me, I don make up my mind say this year I wan follow some people quarrel. You understand? Make we no dey talk again. Anybody wey wan vex, make e vex for me. You know, everybody get their own thing wey dem dey do. Me, I no dey caution anybody for wetin dem dey do. You understand? Go comot me from family WhatsApp group. See wetin happen. Na only me dey talk.